Дала гечдойла Масхадов, Аслан Масхадов, суна дика вевзаш вара и, вайн массарна. Дала къинхетам бойла, Дала гӀазот къобалдойла Асланан. Дала къинхетам бойла вай дӀа мел бевллачарах, массарех. Дала гӀазотехь бойла уьш, Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана вай хӀара бина болу гулам вай пачхьалкхан къоман цӀарах бу. ТӀаккха тахана вай билгал даккха Далла лерина долуш долу де, вай къоман къонах, баьчча Аслан Масхадов де дӀакхелхина де билгалдоккхуш гулделла ду вай. Тахана ЖовхӀарна тӀе дуьйна дуй, ЖовхӀар, Зелимха, Аслан, Ӏабдул-Хьалим, Докка, Хьамзат, Дала декъал бойла уьш. Амин. Кхин болу вай къонахий дуй, уьш вай бийца баа бу, шортта бу уьш, Дала мукъалахь дуй. Делахь тахана вай дӀакхелхина, вай баьччанаш дӀакхелхина денош вай иштта хӀора шарахь вай дуй, де билгалдоккхуш вай къоман цӀарах дуй, пачхьалкхан цӀарах дуй, деношкахь вай иштта гулам бо-кх вай дуй. ТӀаккха тахана хӀорш вай паччахьаш, вай баьччанаш, уьш дӀа ледара чекхбевлла а бац, дӀа къоман беза а безаш, къонахий а болуш, къам дезаш, пачхьалкх езаш, бусулба дин дезаш лелла а бу хӀорш дуй. Дала декъал бойла хӀорш. Амин. Массо а дӀа мел вахана волу баьчча велахь, хьалхаваьлла хилла болу командираш вай дуй, амираш эр ду-кх вай цигахь дуй. ТӀаккха иштта хьал ду, тахана вайн хууш дерг хӀун ду, Аслан дӀакхелхинчу дийнахь, шолгӀа, кхоалгӀа де дара моьтту суна и дуй, оцу гӀазкхийн хаамийн гӀирсашкахь дуй, цара шаьш билгалдаьккхира, шаьш мукӀарло а дира цара. Уьйла Архангельский областера элира цара, ара цига еана ФСБ-но. Цара бина тешнабехк, цара дӀаяьхьна операци ю элира цара и дуй. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа иштта операци чекхъяьккхина, шаьш дерриг дина дӀабоьлхучу хенахь, вай тӀемалоша царна иштта Дала нисдина дара-кх и дуй, вайчара царна герз тохар бахьана долуш церан беркемаш, вертолёт олу вай гӀазкхийн маттахь аьлча дуй, и чудаийтар бахьана долуш бекхам эцна вай оцу нехан дуй. ТӀаккха оцу гӀазкхаша шайн хаамийн гӀирсашкахь дуй, вайн дагадогӀу, цара шаьш а мукӀарло дира-кх цара дуй. Оцу заман чохь массо а церан хаамийн гӀирсаш оцу куьйгалла кӀелахь яцара, оцу Кремлан кӀелахь, бухахь бацара уьш церан хаамийн гӀирсашкахь болу журналисташ дуй. Цунна иштта церан информаци араелира церан дуй. Иштта Дала мукъалахь, вай къонахаша цхьа вайн цхьа луучу кепара ца нисделлахь, цара вай цхьа и чӀир эцар ца нисделлахь, Дала мукъалахь дуй, вай цара чӀир эца а хьаьвсина оцу гӀазкхех дуй. ТӀаккха вайн динарг ца дита а хьаьвсина вай, делахь вай ницкъ ца кхаьчна цхьацца бахьанашца дуй. ТӀаккха тахана вай хӀара болх дӀахьуш бу, дӀабахьа безаш бу хӀара дуй, тӀаккха хӀара къонахий бицбан а мегар дац, хӀара кӀентий, хӀара къонахий ледара хилла а бац дуй. Иштта тӀаккха мелла дика дешнаш ала лаьа-кх вайн дуй, массарна а Дала декъал бойла-кх дуй. Амин, амин. Тахана иштта Аслан дӀакхелхина де ду аьлла, вовшахкхетта вай кхузахь. Аслан Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан доьзалшна Дала иман, собар лойла. Массарна а суна къахетар, оцу чу а боьхкина, цу чохь хьийзош болу оцу бусалба вежарш къахета суна. Дала иман, собар лойла царна, Дала могуш-маьрша тӀеберзабойла шайн доьзалшна, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Ассаламу алайкум. Массаьрга салам-маршалла ду. Тахана вовшахкхетар Дала беркате дойла, вай доӀанна жоп лойла, тӀаккха марханаш къобал дойла. Веза сийлахь волу АллахӀа Аслан гӀазот къобал дойла, иштта дӀа мел кхелхина болчу турпалан кӀенташий гӀазот къобал дойла, декъал бойла. Дуьне йиъ маьӀӀехь дӀасавахана мухӀажаршна дуьхьал тӀемехь ведда шен са кӀелдаьккхинарг массо а дуьхьал Дала Ӏалаш а войла, маьрша а лелавойла, могуш-маьрша цӀа а берзабойла, дӀакхелхинчарна Дала гечдойла, Дала шен къинхетам бойла. Амин. Амин. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вай тахана арабаьхкина вай некъ кхузахь вовшахкхетар АллахӀ Дала меллахь яздойла. Вай дӀакхалхина вай паччахь Масхадов, вай дӀакхалхина вай вежарий, АллахӀ Дала шен ялсамане совгӀат лойла царна. АллахӀ Дала царца ялсамане вовшах вай тухийла. АллахӀ Дала шен вай латтехь корта мукъане марша яьккхина, Ӏарб дахар а лойла вай. АллахӀ Дала шен гӀазот къобалдойла царна. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вай вовшахкхетар бахьана, вай къоман пачхьалкхан рогӀера кхозлагӀа хилла волуш волу паччахь Халид Масхадов хьан вовшахкхетта ду вай. Веза а сийлахь волчу АллахӀ декъала бойла уьш шаберш, веза а сийлахь волчу АллахӀ шухӀадашах бойла уьш, веза а сийлахь волчу АллахӀ кхана догӀун долчу эхартахь пайхамарш цхьаьна дӀа а хӀиттина, цаьрца неӀмат оьцун долчу могӀарах бойла уьш, АллахӀ декъала бойла вайн мел хиларнаш. ЦӀераш вай церан массара яха дуккха а бу вай къонахой. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате войла, веза а сийлахь волчу АллахӀ и пачхьалкх мукъа а яьккхина, оцу пачхьалкхехь Дела реза волчу агӀор низамехь даха, дӀакхалха АллахӀ Дала ша пурба лойла вай. Сегодня в центре Вены мы собрались, чтобы почтить память трагически, жестоко убитого третьего президента, нашего лидера, чеченского народа, Чеченской Республики Ичкерия Аслана Масхадова. Но память о нём и о борьбе чеченского народа за свободу и достоинство продолжает жить в сердцах чеченского народа.